Nang ne longle theklongle le pin lang bo lahai a, katu kave an ne longle saidelo dei. Keklem ta bang, kecho ta bang. Alam abang ke lahenlo, laso sa mo mo aphi tame hedi. Nang chini tame, alongle ke lahenlo. Inglong krehini ne do lata. Kecho ta bang, keklem ta bang lo. Ne ke amne si lason lo. Bek jat titi jat he. Dei, lasi pano lo kardom. Ta bang kecho ta bang alongle Hemphu ke Mohason Lengpo pu hedi. La kahok lo, la kelang dak pulo tangte, anu kaprek ai lo bo chinilo bo. Karbi Anglong he. Karbi Anglong he. Karbi Anglong he chinilo bo. Kene he. Hala council along kedo abang he ka, lalo dei. Hey, di chalo ka, di ta, dan ta te lo. Thuli lo, pamo pen pu bom alam, lahai an ke ne longle saidelo pu, lasi rat, usa aphan ne pachini lo mati di. Non abang ke rat Karbi Anglong atum an aphanta kethan thu voi thu phit lo. Lasi klem ta bang, kecho ta bang, pu jalo hedi. Lasi nehin pen abang ke, alam abang ke pansi ke ningje bomlo, lasi rat atum aphanta pachini nangkokji apot, alongle ke thepik. Lasi lo, lasi rat atum aphan pan lo pachiniji ke. Ata bonta keklem ta bang, kecho ta bang. Lasi mo pen ta neli ke pachini thu bo thu lem plot lo. Lasi bare bare si keningje thu bomlo, lasi rat atum ta pachini nang pu jalo. Or Karbi Anglong atum an ta. Alongle ke thenai ke nehenlo Karbi Anglong pen ke. Anta keklem ta bang, kecho ta bang. Lasi pan si keningjelo kardom. Artum chethan than. Inut Rongpiso pusi amen chelong. Alangliphan kipudun inut abahini abang pudunlo. Hai voi tori ro kok Rongpiso hoka pu. Rongpiso hoka ke hala. Alang kangni dam adim abang adim chokchedetlo. Ingni nokdaklo. Anke kangni me adim ason nangpitha-o bo ta hang hai he. Lasi kai alangli abang ke jene tene jene tene arni ke pachok nangji pusi hai voi toilo. Hala inut abang ke langdun bom langdun bomlo. Hai voi toi ke Rongpiso hoka pu. Kangni tu, de kangni nu tangdak le hai voi toi tete. Non la sorkar along ta lasonlo. Kedun dak tangdet le soi lem de tente.